BMS Modern with a Ford Alex Caffey and Andrea De Cesaris team in Switzerland. Normally would be Porsches, and then a couple of arrows as well. Γεια σε όλους. Φόρμουλα 1 στο ΣΠΑ. Έχω έρθει 2,5 ώρες πριν ξεκινήσει το sprint και γίνεται ήδη χαμός από κόσμο. Δεύτερη φορά που έρχομαι. Είχα έρθει και το 18, οπότε πέρασαν χρόνια. Και λέω δεν ξανά έρχομαι μια βόλτα. Ο καιρός μας την κάνει μάλλον τη χάρη σήμερα, αλλά αύριο θα έχει βροχή. Κλασικά στο ΣΠΑ πάντα έχει βροχή. Εντάξει, αν έχει τόσο κόσμο το Σάββατο, δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα γίνει την Κυριακή. Τόσο πρέπει να έχει το 18 που θα έρθει την Κυριακή. Αν και στον εξάωρο νομίζω φέτος είχε 100.000, οπότε θα είναι σίγουρα πάνω από το διπλάσιο. Χαμός γίνεται. Την μπάτση απέναντι με τα άλογα, ρε. Σε μισή ώρα ξεκινάει το sprint και λογικά μάλλον θα φύγω από εδώ, θα κάτσω και για το qualifying εδώ, θα πάω λίγο πιο κάτω. An seinem Auto und Temperaturprobleme auf dem Weg in die Startaufstellung. Isaac Hadjar und Gabriel Bortoleto, die beiden Rookies in der 5. Reihe. Lawson, Tsunoda, Russell, Alonso, Stroll. Τόσο γρήγορα κάθομαι και τόσο μακριά. Δύσκολα τα πράγματα. Πιάστρι Νόρις. Έχασε μια θέση ο Πιάστρι. Δεν νομίζω να το περάσει. Πολύ μαύρο Verstappen, ρε. Ευτυχώς έχει και τη γιγαντοοθόνη εδώ και μόνο να δω.
ρε. Ρε το σκύλι το μαύρο. Ωραίος όμως. Το παραδέχομαι γιατί και με όχι το καλύτερο μονοθέσιο μπορεί και αντιστέκεται. Θα πάρω πολύ τώρα πας και βρω κανένα καλύτερο σημείο πιο κάτω και δεν νομίζω έχει πάρα πολύ κόσμο, είναι χαμός. Πατάω τώρα μέσα στη ζούγκλα εδώ. Να δω που θα βγω, δεν ξέρω αν έχω πάει εγώ εδώ. Να δω και την υπόλοιπη την πίστα, γιατί έτσι κάθομαι στην αρχή. Δεν ξέρω πώς είναι οι υπόλοιπες πίστες, αλλά το σπάω πολύ γιατί το περπατάς σχεδόν όλο. Εντάξει, στην Φόρμουλα 1 προφανώς είναι και διαφορετικά τα εισιτήρια, αλλά στους υπόλοιπους αγώνες πας όπου θες. Και οι κερκίδες ανοιχτές. Πολύ καλό αυτό. Αν και εγώ έχω πάρει το μπρόνζ στο εισιτήριο, πας στο μεγαλύτερο μέρος της πίστας, αλλά χωρίς κερκίδα. Καρεκλίτσα και όπου βρεις ποταμάκι εδώ, που περνάει και από την πίστα από κάτω. Να δω τώρα, λογικά θα έχει φράχτη μπροστά, δεν μπορείς να δεις καθαρά όπως ήμουνα τώρα. Αλλά οκ, δεν πειράζει. Δεν θέλω να κάτσω στο ίδιο σημείο συνέχεια όλη μέρα γιατί είναι μέχρι αργά το απόγευμα. Οπότε θα κόψω φλέβα να κάτσω μέχρι τόσο αργά. Καλά είναι εδώ, αλλά έχει το φράχτη ρε γάμο εδώ. Τέλος πάντων, θα κάτσω εδώ μάλλον. Για το υπόλοιπο της ημέρας δεν με βλέπω να μετακινούμε γιατί έχει και εδώ ήδη πολύ κόσμο. Γύρισα πίσω τελικά, μαλακία ήταν και με τη Σίτα. Εντάξει, αυτά πρέπει να γίνεται χαμός, γιατί πρέπει να είναι ίδια τα μονοθέσια, οπότε θα γίνει λίγο πανικός. Τώρα εδώ, εντάξει, θα μας σηκωθεί κανένα μπροστά, τον έχω πιει, αλλά προτιμώ να κάτσω εδώ παρά στην άλλη μαλακία που ήμουν πριν. Όχι τίποτα άλλο κουραστικό, το βλέπεις και με τα μάτια μέσα από τις τρύπες από τη Σίτα. Εδώ είναι λίγο πιο μακριά η Σίτα, οπότε και δεν είναι ανοιχτό. Οπότε λέω να τη βγάλω εδώ σήμερα, μέχρι το τέλος. Position der einzige Deutsche im Feld mit der 1054. Ça va très bien, oui. Okay. Now, continue in French. Yeah, my French is pretty poor. It's very, very small. But it's great to have you here. First question, welcome to the fans on the stage. Fans of the how are you, first of all? I want to know that. I'm fine, yeah. I'm happy to be here. Track of the year, you know, close to home. Close to home, favourite track. Είδα ιστορικά τώρα. Μπορεί να μην πάνε γρήγορα, αλλά ο ήχος είναι όλα τα λεφτά. Καμία σχέση με αυτές τις μαλακίες που έχουμε τώρα. Αλλά τα τωρινά πάνε απίστευτα γρήγορα. Όπου ακούγεται και στο βάθος. Μελωδία. Σε μεταξύ φέτος στο Spa έχει και το Ferrari Racing Days που θα πάει πέρυσι στο Nürburgring και λέω να έρθω. Είχα έρθει και το 17, δεν θυμάμαι πότε είχα έρθει πάλι εδώ. Τουλάχιστον θα είναι πιο ωραία εδώ γιατί μπορείς να περπατήσεις σχεδόν σε όλη την πίστα και όπως το Nürburgring σε δύο κερκίδες. The weather is a little bit random. That is, everybody has to be on the toe for the performance. It's a very nice place to be. Yeah, it is an amazing place, and I'm seeing the sunshine. Last season, so last season, Oscar Piastri claimed his first ever Formula One victory. Okay, but at which Grand Prix did he achieve this? The Mexican Grand Prix. Those are your options to do with last year's highlights. Question number 5 is the last round of the F1 quiz, testing your knowledge. Should we get to it? Yes, we should. Right now, as we head to question number 5, Max Verstappen secured his 4th world title with a result in Las Vegas. But the question is, which position did he finish to seal the championship in 2024th world title? It's going to be very difficult for him to claim it this year, but anything's possible. What a win he had in the sprint race today. And yes, the last time Max Verstappen qualified ahead of Piastri was in P2. That was at Imola, and of course
name again. He overtook Piastri, history repeating. And Piastri was first time ready to find out who the winner is. And I would like to find out who that is. So we can do this now. Second place and third place. Congratulations to the top spot. You. Άρα να ξεκινήσει και το qualifying. Οι Καζάχοι είχαν μια απόσταση μεταξύ τους, οπότε τους μπόρεσαν να τραβήξουν περισσότερα πλανάκια. Deze eerste kwalificatie wachten we de eerste tijden hier op onze monitor. So ready to before the session at St. Martin's. Also had to brake hard to ponder that one, if you like. Here we go. We are into Q1. All cars out of the way. And finally, look at Tsunoda gets out. Some more times to come in. Look out for Liam Lawson. Very quick in the one sector. Investigating the Hulkenberg Stroll incident, which will be investigated after the session. So let's concentrate on setting quick time. 1:41.998 en Lando Norris 1:42.0. Anderen zijn onderweg nu voor een eerste tijden te realiseren met Kimi Antonelli. Εντάξει, το qualifying περνάνε τάπα από εδώ. In der Formel 1 die erste Vollzeitsaison, mittlerweile im Racing Bull, von Carlos Sainz im Williams 1:41.6. Für Sainz, der hier mit Ferrari in Belgien schon auf dem Treppchen gestanden hat. Albon mit dem zweiten Williams hinter dem Teamkollegen und Liam Lawson, So far, so Piastri 1:41.9. eerste kwalificatie, het eerste segment. Now we're getting to the sharp end of this session, and it's squeaky bum time, if you like, for Carpenter. Max Verstappen, eerste snelle tijd van 1:40.9, 5:1, 1:40.5. Qui ne sont pas qualifiés en vue de la Q3, le passage de George Russell, ici 6e George Russell avec un Mercedes 1:41.254, ce qui est un chrono qui devrait être Redion, die Kuppel hinter der Rouge. Das Ganze gibt es für euch auf den Großbildleinwänden und damit Hamilton morgen 16. in der Startaufstellung. Οπότε δεν περνάει στο Q2, μάλλον. On a un peu l'impression que dans les 8 minutes 40 qui restent de cette Q3, eh bien ce chrono va tomber très très clairement. On observe l'attaque assez impressionnante et même très impressionnante. Point en tout cas au maximum, Max Verstappen qui disait à l'issue du sprint en fin de matinée, tout début d'après-midi. On a en tout cas compris pas mal de choses lors de ce sprint. Daar zien we Verstappen chicane. En dan Attends la suite et la suite elle tombera très vite. Ja, TSL gaat het door, maakt dus onderweg richting de dubbele linkse pol. Het sturen van de... Τέλος και αυτό. Το πήρε ο Νόρις και νομίζω έκανε ίδιο χρόνο με τον Πιάστρι και τρίτος το Verstappen. Τώρα έχει περπάτημα και δεν έχω ιδέα τι ώρα θα φτάσω στο αμάξι και τι ώρα θα φτάσω στο σπίτι. Εντάξει, έχω πάθει σοκ με το πόσο κόσμο έχει, ρε. Πήρε 40 λεπτά να βγω έξω από την πίστα, όχι να πάω στο αμάξι. 40 λεπτά να βγω από την πίστα έξω. Της πουτάνας γίνεται. Αύριο μου φαίνεται το τελευταίο μισάωρο, θα το πιστολιάσω, δεν παίζει. Τέτοιο κόσμο έχω δει μόνο σε φεστιβάλ μουσικής, ας πούμε, εντάξει. Το 18 δεν θυμάμαι να έχει τόσο κόσμο, ούτε την Κυριακή. Πανικός. Και για κάποιο λόγο είχαν κλείσει κάποια δρομάκια, δεν μπορούσες να φύγεις. Και κάναμε κάτι κύκλους. Μαλακίες τώρα. Τέλος πάντων. Προφανώς να μην γίνει χαμός. Άλλοι να ανεβαίνουν, άλλοι να κατεβαίνουν. Εντάξει, είδα. Ο Leclerc πέρασε το Verstappen. Οπότε είναι Norris, Piastri, Leclerc και Verstappen. Λοιπόν, άντε να δούμε τώρα πόση ώρα θα μας πάρει να βγούμε από εδώ μέσα στα χωριά. Πιστεύω θα τη φάω μια μισή ώρα ακόμα, θα τη φάω. Λοιπόν, άντε να δούμε και αύριο τι θα γίνει. Υγρές καλημέρες. Κυριακή. Γίνεται ήδη χαμός. Έχω έρθει και νωρίς. Εντάξει, χθες τι να πω, φουλ ταλαιπωρία. Μία ώρα να πάω
μία ώρα να πάω στα αμάξι, άλλη μία ώρα να βγω μέχρι κάτω στο κεντρικό το δρόμο. Εντάξει, full μπάτσι, αλλά κανένας δεν βγαίνει το αμάξι να κάνει λίγο κουμάντο ρε που θα πάρει. Και ας ελπίσουμε τώρα με την βροχή ότι δεν θα φάμε καμιά μόντα να βγούμε το χωράφι. Εντάξει, σήμερα έχω φέρει ομπρέλα διάβροχο, καρέκλα σπαστή, όχι καρεκλάκι, χωρίς πλάτη, να είμαι άνετος. Αλλά λέω να φύγω νωρίς σήμερα, κάτσω μία ώρα και ένα τέταρτο περίπου και να την κάνω τέτοια κίνηση, δεν ξανατρώω, δεν υπάρχει περίπτωση. Στην ευθεία ούτε καν να κάτσεις να δεις. Είναι 3-4 σειρές ήδη μέσα στον δρόμο και έχω έρθει μετά το τέλος της ευθείας. Μάλλον δεν με βλέπω να βγάζω κάμερα σήμερα μεγάλη, δεν έχει και νόημα, δεν θα τραβήξει και τίποτα όπως φαίνεται, οπότε με την GoPro. Εντάξει, έχω πάρει πλάκα. Εντάξει, εγώ τρελαίνω και για πίστα πολύ, οπότε ξενερώνω τώρα. Για την κούραση που θα φάω, νομίζω Φόρμουλα 3 αγώνας programme avec un début prévu sur le coup de 10h du matin. On espère que les conditions seront meilleures d'ici là pour la course principale de la Formule 2 qui sera longue de maximum 60 minutes plus un tour, 25 tours prévus. Ensuite il y aura 11h45 à Porte-Chaudillon, Supercup. On rappelle que le départ du δεν βρέχει ευτυχώς. Θα προσπαθήσω να τραβήξω κάνα δύο πλανάκια με την κάμερα τη μεγάλη και μετά με την GoPro. Αλλά λογικά θα βρέξει πάλι. Εντάξει, είδα και σούπερ μάρκετ έχουν στήσει ήδη στο πάρκινγκ. Κανονικά με ψυγεία μέσα καταψύξεις. Τα 1-3-4. Φουλ οργάνωση. Εντάξει, πλέον ο κόσμος είναι ο ένας πάνω στον άλλον. Δηλαδή, φανταστείτε, έχω πληρώσει φινό εισιτήριο, το οποίο μαζί με τα πάρκινγκ πήγε 250 ευρώ. Και πολλοί παρκάρουν τέρμα κάτω και περπατάνε 3-4 χιλιόμετρα την ώρα και μέσα στη βροχή σήμερα για να γλιτώσουν το εισιτήριο από το πάρκινγκ. Αν και το 18 νομίζω μόνο το εισιτήριο πρέπει να έχει 170 και τώρα πρέπει να έχει πάει 200 κάτι, 210 δεν θυμάμαι. Αν και το site της F1 το έχει πιο ακριβό, δεν ξέρω τι παίζει. Εγώ το κλείσα από το site εδώ της πίστας και για κάποιο λόγο το έχει λίγο πιο φθηνό. vendredi qui Alors, μπορώ να δω και τι πάω να τραβήξω. Έχει το πλέγμα. Pour les voitures de tête et ça semble passer pour tout le monde d'ailleurs. Alors est-ce que Miata va être en mesure avec l'effet d'aspiration de pouvoir contre-attaquer qui est sur la ligne au niveau du Rédillon avec Fornaroli qui a été obligé de tirer tout droit, qui a perdu du temps, et Marty qui va pouvoir récupérer sa 6e position et en profiter de magnifique image aérienne de cette immédiate de Flynn Scuring, Robert de Hahn, qui est en tête du championnat avec un total de 52,5 points pour 50,5 points à Alessandro Guiretti, vous l'avez compris. De vijfde positie Matthias Joubert, zesde, zevende Barbara Klein, Van Eindhoven achtste, Ascona de negende positie.
και αυτά και γεμίζει λίγο η μέρα. Αλλά μετά θα ταξίνουμε για κάνα 2 ώρες περίπου. Δεν ξέρω αν έχει και τίποτα άλλα αυτοκίνητα να κάνουν βόλτες και οδηγοί, δεν ξέρω αν το κάνουν αυτό στο σπάρτο. Αλλιώς θα επιτρέψουμε για ύπνο. Αλλά κάπου είδα ότι τώρα που έχει τόσο το καιρό, ότι 2 η ώρα μάλλον θα ρίξει τρελή βροχή, καρέκλες. Ελπίζω να μην ρίξει να τη γλιτώσουμε. Avec Eliseo Salazar, eh bien, en début de saison, Salazar avait piloté cette marche 811. Puis on a une Dallara F189 également qui est en piste, ex-voiture de la BMS Scuderia Italia. On est de nouveau à la fin des années 90 avec une mécanique 3,5 litres. Chesaris avait souvent surnommé Andrea de Cracheris à l'époque parce qu'il avait Alex Caffi. Eh bien, Andrea de Chesaris avec cette Dallara alignée par la BMS Scuderia Italia avait quand même signé un podium au Grand Prix du Canada. Plutôt sympa. Et Alex Caffi avait terminé 4e du Grand Prix de Monaco et 6e du Grand Prix de Canada. Donc il y a quand même salué les organisateurs du Grand Prix du Canada à Montréal qui sont présents ici à Spa-Francorchamps. On a eu l'occasion de les rencontrer jeudi. C'était un show. BMS Moderne with a Ford Alex Caffi and Andrea de Cesaris. European should be out there. Walter Brun, of course, established that team in Switzerland. Normally would be Porsches. And then a couple of arrows as well. The A4, the earlier one, which had Mauro Baldi. We hebben in deze Belgian Grand Prix 44 ronden te gaan. Als alles goed zit natuurlijk. Als alles goed blijft, gelukkig is het gestopt met het Red flag confirmé, drapeau rouge confirmé, donc ça veut dire qu'on va probablement remettre tout le monde sur la grille de départ. La procédure de départ est donc suspendue. We gaan niet van start, de rode vlag, we hebben niet de juiste reden, maar het zal wel aan de omstandigheden liggen, de weersomstandigheden, waardoor dat start is afgebroken van de Belgian Grand Prix met de aan het kijken en er zal een periode aankomen dat we 120 minuten maximum duur voor een wedstrijd, 2 uren, zonder al te veel of zonder regen kunnen afwerken. Later nog vanmiddag. De update komt er om 3:15. Όταν βρέχει δεν θα τρέχουν. Και η πλάκα θα είναι να ακυρωθεί ο αγώνας, να μην γίνει καθόλου. Και να φάμε και τη μόντα από την κίνηση που θα φύγουμε όλοι σαν τρελοί και δεν θα έχουμε δει και αγώνα. Κάντε πες, εγώ εντάξει θα έχω σκάσει τα φράγκα και έχω 1,5 ώρα δρόμο. Οι άλλοι που θα έχουν κάνει το ολόκληρο ταξίδι και θα πάνε τέτοια μόντα δεν περιγράφεται ρε. Εντάξει, βγάζει πάλι από πίσω πολύ σπρέι, αλλά εντάξει, δεν γίνεται να μην τρέξει. Αν δεν τρέξει κιόλας δεν θα στεγνώσει. Με μερικούς γύρους πιστεύω θα στρώσει κάπου. Αλλά άμα είναι να περιμένει να στεγνώσει με φυσικό τρόπο επίσης, θα κάνουμε σέντα, να περιμένουμε εδώ μέχρι αύριο. Noli et Alonso, un trio de prestige pour compléter le classement, 18e, 19e et 20e place. Tout va bien pour le leader. Albon 6e, Hamilton qui est à moins d'1 seconde maintenant d'Alex Albon en 7e position, assez intéressant. Il y a 11 secondes 3 d'avance sur Lawson qui emmène toujours Bortoleto et puis ce fameux quintet avec Gasly, Berman et Antonelli. On a quelque peu distancé Alonso, il a tiré tout droit. Alonso, qui se tout à l'heure en limite en ce qui le concerne, et bien c'était cette petite erreur qui est désormais un tueur. Gasly, Tsunoda, Berman, Antonelli. Im ersten Teil der Doppel links, im mittleren Teil der Strecke. Jetzt zum schnellsten Weg 45,9 im 28. Die Schlussphase, die eingeleitet wird hier in Spa-Francorchamps und das bringt die Fahrer natürlich in ein Fenster mit dem Medium-Reifen gesetzt. Die etwas früher drin waren und sich deswegen
Έχουν κάνει και πιθτόπλο όλοι και έχουν βάλει στενά. Θα μπορούσαν να είχαν ξεκινήσει για να κάνουν και μερικούς γύρους. Αλλά εντάξει. Mais ces chronos sont bons parce que les Τελικά κατάφερα και έκανα και μερικά πλανάκια με την κάμερα. Εντάξει, πίσω από το πλέγμα, αλλά δεν βαριέσαι. Έχει ανοίξει διαφορά με τον Νόρις. De Norris, en tout cas l'attaque de Norris, mais c'est un classement qui reste stable entre les pneus médiums de Piastri et les pneus durs de Norris. Pour l'instant en 17e position et une chasse Κυνηγάει και ο Χάμιλτον τον Άλμπον, κάσαμε εδώ. dubbele links van Lando Norris, wederom die 8 seconden van Εντάξει, μαλακία τώρα, θα μου πεις παίρνεις μια ώρα πριν τελειώσει, αλλά δεν γίνεται να πάω πάλι το μανίκι που έφαγα χθες. Zufolge schneller, aber zumindest mal in Runde 28 hat Norris das Ganze umsetzen können. Es reicht nur im Moment nicht die Lücke im Prinzip, wenn wir uns den Zeitraum seit 1 in Richtung von Oscar Piastri. Il y a eu un deuxième passage pour la Pittel. Il est passé en pneu dur, mais attention à la correctionnelle et la pénalité. Alors qu'il a été de 7 secondes 8 il y a quelques toutes petites minutes ici. 9 secondes 1 entre Piastri et Norris, donc il y a toujours l'avantage du pilote australien. Βλέπω αρκετός κόσμος την ψιλοκάνει. Άλλοι πάνε στα μαγαζιά και άλλοι μάλλον πάνε για τα αμάξια. Αλλά και πάλι φεύγω μία ώρα νωρίτερα. Άμα είναι να φάμε κίνηση, δεν θα φάμε αυτή που θα τρώγαμε αν φεύγαμε όλο το μπούγιο μαζί. Γιατί δεν παλεύει ειλικρινά, ρε. Εντάξει, και κολόφαρτος το βρήκα μέσα στο αμάξι. Λέω πάει τον ήπια, μην είναι τόσο πολλά τα παρκαρισμένα εδώ. Που άντε να θυμάσαι μέσα στο χωράφι full γρασίδι που έχεις παρκάρει. Εντάξει, εννοείται ότι δεν την είχα μόνο εγώ αυτήν την ιδέα, φεύγει αρκετός κόσμος. Άλλοι έρχονται τώρα, άλλο πουλό και αυτό. Τέλος πάντων, σημασία έχει να μην βρω πολλή κίνηση. Λοιπόν, αυτά. Τα λέμε στο επόμενο.